Tere, mina olen Katrin, ehitusviimistleja. WorldSkillsil peab ehitusviimistleja valmistama ette pinnad, panema tapeeti, tegema seinamaalinguid ja segama värve. Ning seda kõike väga täpselt ja väga kiiresti. Viimistlejate puhul siis hinnatakse korrektsust, täpsust ja täpsust hinnatakse, siis vaadatakse millimeetri täpsuse ja luubiga. Betoon on päris hästi välja tulnud. Ja lisaks hinnatakse veel töömeetodeid ja loomulikult ka võistleja suhtlemisoskus. Jälgida, et kui on värven märg, et neid seda märga värvi siit ei hakka üle tõmbama, et seda tegelikult ei kata. Minu tugevusteks on töökus ja sihikindlus ning suurepärane kool.